Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'du. Keluarga besar almarhum Ayahanda Amaq Kuti, saq bereok-reok pelungguh titiang niki hormati, cintai, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, dusun kondaq yang tiang cintai dan hormati. Bapak Kadus, Bapak Penghulu, hadirin, hadirat, jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok bersolawat salam ojok Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh titiang, eleq malem saq mangkin niki tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpul eleq taoq saq niki dalem rangke tengiring bereok-reok nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk almarhum, almarhumah saq sampun tesebut pasengan baruq nike, adin saq teampuni bae isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dose salaq, dait adin saq tekican bae nikmat dait rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem kubur. Care pelungguh titiang saq maraq niki, niki merupakan sopoq bukti bahwa saq teparan aran mati nike ndeq tapaq ie engkah idup. Keyakinan pelungguh titiang umat Islam niki, bahwa saq teparan aran mati nike adalah ie pindah taoq idup. Silaq tiang iring pelungguh sami, tengiring bereok-reok berindang. Sendeq neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan awak pelungguh titiang niki, sendeq neman dengan toaq pelungguh titiang niki, piaqan pelungguh titiang aran, sebener pelungguh titiang niki sampun tearaq. Awak ndeqman araq, laguq diri pelungguh titiang saq sejati nike ie sampun araq. Aran pelungguh titiang ndeq teman araq, ndeq teman tepedaq api, diri pelungguh titiang saq sejati nike ie sampun araq. Mbe taoq diri ente nike? Eleq sopoq taoq saq teparan aran alam arwah atau alam roh. Nah, kemudian eleq alam roh nike, ie toq naraqan sumpah janji isiq diri pelungguh titiang saq sejati nike. Ie taoqn ikraran perjanjian kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq saat nike Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik tipaq selapuq jiwe-jiwe pelungguh de tiang nike, selapuq diri-diri pelungguh de tiang saq sejati nike. Nah, niki harus tepahami juluq bahwa diri pelungguh de tiang saq sejati nike ndeq napaq awak, diri pelungguh de tiang saq sejati nike ndeq napaq aran, melainkan saq araq eleq dalem diri pelungguh de tiang niki saq biase menurut bahase Al-Qur'an tesebut nafs atau jiwe. Nah, kemudian jiwe-jiwe pelungguh de tiang niki bejanji kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq saat nike Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik tipaq selapuq jiwe pelungguh de tiang nike, "Alastu birabbikum?" Bukankah aku, apakah aku ni Allah Ta'ala kamu pade? Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq diri pelungguh de tiang saq sejati nike, atau tipaq jiwe pelungguh de tiang niki, atau tipaq nyawe atau roh pelungguh de tiang niki. Apakah aku ni Allah Ta'ala kamu pade? Alastu birabbikum? Bukankah aku Tuhan kalian? Nah, kemudian selapuq jiwe atau nyawe atau roh pelungguh de tiang niki bejawab, "Qalu bala syahidna." Meran Neneq kaji, pelungguh de kaji Allah Ta'ala kaji, kaji bersaksi. Berdasarkan perjanjian nike, ie buq ente piaqan takaq jiwe atau nyawe pelungguh de tiang niki, eleq dalem rahim atau eleq dalem tian inaq te masing-masing. Sengaq takaq saq aran awak niki, ie kedun yaq jalani perjanjian nike. Maka teproseslah takaq nike eleq dalem tian inaq te masing-masing selame 4 bulan atau 120 jelo. Huwallazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan awak manusie nike eleq dalem kandungan inaq masing-masing sesuai maraq pekayunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen uwaq lengkap kejadian awak niki selame 4 bulan eleq dalem kandungan inaq te masing-masing, maka diri saq sejati nike tetiuplah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atau tetamaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dalem awak niki. Wa nafakha fihi mir ruhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tiupan ojok dalem awak niki diri pelungguh de tiang saq sejati nike saq aran jiwe atau saq aran nyawe atau roh niki. Kemudian kurang lebih 9 bulan 10 jelo, tebijeanlah pelungguh de tiang niki, hadirlah pelungguh de tiang ojok dunie niki, tesebut isiq ucapan azan atau ngebang eleq kentok kanan, kemudian tesebut isiq ucapan iqamah eleq kentok kiri, niki sunah. Napi makne nike? Sengaq araq sopoq tujuan pelungguh de tiang idup eleq dunie niki, yaq tejalani perjanjian eleq alam roh nike. Sehingge teperkuatlah eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Enggaq-enggaq tujuan pelungguh de tiang, manusie maupun jin, teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dait untuk beribadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq saq ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dunie niki, baik nike isin segare maupun isin dunie nike, selapuq nike adalah untuk manusie. Jari sengud manusie nike ngaji adin kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait jari sengud manusie nike untuk beribadah sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala berdasarkan perjanjian saq leq alam arwah nike. Saq sanggup dia kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanggup dia mempertuhankan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, ndotlah jiwe atau nyawe niki eleq awak niki sesuai kance saq sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Setiap jiwe, setiap nyawe saq ndot eleq awak nike, ie bedowe bates engkah nie ndot. Napi bilen sampun dateng bates engkah nie ndot eleq dalem awak saq sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ndeq bau temajuan dait ndeq bau temunduran, walaupun sekejep mate. Ngiring inget ojok mate saq dateng tibe-tibe, ndeq naraq dengan tao nunde, walaupun semendaq sekejep mate. Nah, Bu, memang lamun tiang ideng neleq penjelasan-penjelasan saq baruq nike, awak pelungguh de tiang niki ie memang mati. Ndeq neman tao nguit, ndeq neman tao bergerak lamun ndeq man tetamaqan nyawe. Maraq nike. Nah, ie beli ayat saq tebace baruq isiq Kakanda Pak Kadus nike, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan mati. Napi maknen mati? Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan awak pelungguh de tiang niki. Wal hayat, napi maknen hayat? Nyawe pelungguh de tiang niki, sengaq nyawe niki isiq tidep, lamun ndeq araq nyawe, ndeq nidep awak niki. Berarti awak kance nyawe niki saq jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bu, jari fungsi, ie jari kendaraan nyawe awak niki untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dait untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sengaq tatkala nyawe atau jiwe pelungguh de tiang niki belen awak, ie langsung berhadapan kance ujian, ie langsung teuji isiq malaekat Mungkar Nakir eleq dalem kubur. Sehingge peketuanan pertame Mungkar Nakir eleq dalem kubur, "Man rabbuka?" Napi, Bu, "Man rabbuka?" Peketuanan pertame, sai Allah Ta'ala, sengaq eleq alam arwah sampun tesanggup ie kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampun tesanggup ie sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge peketuanan pertame eleq dalem kubur adalah "Man rabbuka?" Nah, nikilah bukti bahwa saq teparan aran mati nike, ie sekedar ie pindah taoq tidep eleq alam dunie ojok alam kubur atau alam barzah. Maraq niki gambaran alam barzah nike. Misal mangkin pelungguh de tiang mensari. Nah, awak saq mensari nike, ie ibarat alam kubur, tanaq saq berbentuk tanaq eleq bawaq jepun. Nah, kemudian pengalaman pelungguh de tiang eleq dalem impi, tidem, Bu, lalo tengimpi. Nah, perjalanan pelungguh de tiang eleq dalem impi nike, ie ibarat alam barzah. Mangkin taoq tejager cocok isiq batur sakit, nyate idap sakit. Tidem ngimpi tejager cocok, nyate masih entan sakit. Napi lagi mati balik ke tempuk lagar, ie lebih nyate entan sakit. Nah, ielah taoq perlu penting pelungguh de tiang saq idup niki. Yaq tunasan almarhum, almarhumah, keluarge-keluarge pelungguh de tiang saq sampun bilin dunie nike ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq teampuni dose salaq ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican nikmat, dait rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teterus maraq entan saniki, sengaq ie ngoneq laloq penantian, ie ngoneq laloq ngentih keluarge warge pelungguh de tiang niki eleq alam barzah nike. Anden yaq karing 1000 taun jelo kiamat, 1000 taun yaq ngentih derite. Bu eleq alam barzah nike araq salah sopoq eleq antare due taoq toq yaq ngentih. Lamun ndeq longkang nerake, pasti kebon surge. Laguq tetep pelungguh de tiang niki berhusnuzon, berbaik sangka ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pelungguh de tiang niki adalah umat Islam. Bu salah sopoq rukun khotbah kedue langan sembahyang Jumat nike adalah doe, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat." Sebawaq langit umat Islam bejumat. Tunasan pelungguh de tiang umat Islam niki ampunan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berhusnuzon pelungguh de tiang, berbaik sangka pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa dose-dose pelungguh de tiang, dose-dose keluarge warge pelungguh de tiang saq sampun bilin dunie, yaq teampuni isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq berkat semeton jarin umat Islam saq masih idup. Nah, niki ruen kenikmatan, ruen rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq takdiran pelungguh de tiang beragame Islam. Nah, terakhir sampunan bae pelungguh de tiang niki yaq ebuk yaq males, yaq terus menerus yaq tuntut ilmu, nggih. Adeq naraq jari bekel, adeq naraq jari modal, yaq jalani perjanjian saq laeq nike, sengaq ndeq napaq molah saq teparan aran mengingat Allah atau menyebut Allah nike, lamun te ndeq kenal. Sulit yaq tao inget saq ndeq tekenal. Maka eleq dalem kitab Masailah ton tesebut awaluddin ma'rifatullah. Awal beragame adalah harus kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kembe buat harus kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq intin langan solat saq pelungguh de tiang dirian saq lime waktu dalem sejelo sekelem, "Wa aqimis sholata li dzikri," dirikan solat untuk mengingat Aku, susah yaq inget saq ndeq tuaq kenal. Bu silaq tengiring beriuk-riuk sampunan bae abot males lalo tuntut ilmu, lalo ngaji, terutame sekali ilmu tauhid. Wantah sampun niki kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.